nuestros reinos. Pero señora, habéis decidido salir... Silencio, no he terminado. Serán expulsados todos los judíos que no accedan a abrazar la fe cristiana. La corona, y solo la corona, decidirá las condiciones de la expulsión. Esta es nuestra voluntad y como tal será acatada. Habiendo habido sobre ello mucha deliberación, acordamos de mandar salir a todos los judíos de nuestros reinos, sin que tornen jamás ni vuelvan a ellos. So pena que, si lo hicieran, incurrirían en pena de muerte, sin otro proceso, sentencia ni declaración, hasta el fin de dicho mes de julio. Yo el rey, yo la reina. En el Consejo de Hombres Eminentes y Caballeros de nuestro reinado, después de muchísima deliberación, se acordó en dictar el siguiente edicto. Todos los judíos y judías deben abandonar nuestros reinados y que no les sea permitido nunca regresar. Ordenamos además a los judíos y judías de cualquier edad que partan con sus hijos e hijas, sirvientes y familiares de todas las edades, sin poder llevar consigo oro ni plata, caballos o armas, además de haberse desprendido del resto de sus bienes. Si algún judío que no acepte este edicto es encontrado en estos dominios o regresa, será culpado a muerte. Así lo han ordenado los reyes Fernando e Isabel, tal y como se acordó el 31 de marzo de 1492. Largaos de aquí. Escucha, oh Israel, Adonai, nuestro Dios, Adonai es su único. Bendito sea su Dios. Ama a Dios con todo tu corazón, con todo tu ser, con todas tus fuerzas. Las leyes que te escribo hoy, las grabarás en tu corazón, las explicarás a tus hijos, meditarás en ellas con toda pasión. Al rey que la suceda, darás a tus hijos sobre tus manos. Con estos señales de tu vida, las enseñarás en las ciudades de los Aleluya.
Porque la ley será el amor y no nos comande la confusión, sino lo puro y lo millón del alma pura. Porque Dios guarde tu mal final, porque un día podamos anhelar y escapemos con tanta furia. Aleluya, bienvenidos, mi nombre es Liliana Benveniste, estoy aquí como dijeron antes de Buenos Aires. Yo os voy a hablar en esta lengua, en ladino. ¿Les place? ¿Me están entendiendo? Está todo bueno entonces. Hace más de 500 años que los judíos dejaron esta hermosa tierra. Y hace más de 500 años que los judíos fueran de España, de su Sefarad, guardan en sus corazones, en sus tradiciones, en sus cantes, las cosas que se llevaron de la España. Y yo les voy a cantar ahora una canción que tiene que ver mucho con lo que estoy diciendo, porque hay algunos cantes sefaradíes que tienen su raíz, su origen, en un romance español. Para esto es que quiero invitar a Miguel de Lucas, que nos va a decir cuál es el poema que dio origen a este cante. Esto no es la primera vez que me lo hace, ya me lo he hecho otra vez, en concreto me lo hizo en Río de Janeiro. El poema que yo voy a recitar es un romance castellano que yo he oído aquí en Ávila, lo he oído decir a mi madre y a mi abuela, y que además está recogido por Menéndez Pidal, el lanzador Poza de romances viejos. Y es un romance yo creo que conocido por todos nosotros y dice así: que por mayo era por mayo cuando hace la calor, cuando los trigos encañan y están los campos en flor, cuando canta la calandria y responde el ruiseñor, cuando los enamorados van a servir al amor. Sino yo, triste y cuitado, que vivo en esta prisión, que ni sé cuándo es de día ni cuándo las noches son, sino por una avecica que me cantaba al albor, matómela un ballestero, dele Dios al corazón. Gracias. El cante se llama Mes de Mayo. Mes de mayo, cuando las fuertes flores, cuando los toritos bravos, los caballos colores, cuando las cegadas llevan y el legumbre en flores, cuando los enamorados regalan a sus amores. Unos les regalan lirios y otros les regalan flores, pero yo, triste de ti, me encuentro en estas prisiones, que no sé cuándo es de día y no sé cuándo
mayo, mes de mayo, cuando las fuertes flores, cuando lucen enamorados, regalan a sus amores. Algunas partes de nuestras canticas son de amores, millor decir de lloros. No tenemos ninguna, o muy pocas, que nos hablen de los felices que son, que se enamoraron el uno del otro. O allí todos los cantes son una pena de amor como este. Ma, este cante que voy a hacer ahora me place mucho, porque es de una hijita, que ella tiene dos amores, dos amantes, y así se llama este cante. Dos amantes tengo la mi mamá.
Maestra estaba alegre, tenía 2. Ahora voy a cantar un cante ante la pobrecita. Esta muchachica se quedó sola, no tiene a nadie, más que un hijico. Podemos pensar hace unos cuantos años atrás, ¿cuándo era estar una mujer sola con un hijico? No estaba nada bueno de ver. Maestra pobre, esto es lo que le pasó, la engañaron. El cante se llama ¿Quién me va a querer a mí? Yo me acuerdo de aquella noche cuando la luna se esclareció. Tú me jurabas querer amarme, hoy me abandonaste por un hombre que me va a querer a mí, que me va a querer a mí. Sabemos que yo te quiero, que yo me muero de amor por ti, que me va a querer a mí, que me va a querer a mí. Sabiendo que yo te quiero, que yo me muero de amor por ti. En la miseria lo fui a hacer. Desde este día fui desgraciada, hasta mi mamá me abandonó. Que me va a querer a mí, que me va a querer a mí. Sabiendo que yo te quiero, que yo me muero de amor por ti, que me va a querer a mí, que me va a querer a mí. Sabiendo que yo te quiero, que yo me muero de amor por ti. Para la próxima te prometo darle. Yo comprender, no comprendía lo que querías hacer de mí, que me va a querer a mí, que me va a querer a mí, sabiendo que yo te quiero, que yo me muero de amor por ti, que me va a querer a mí, que me va a querer a mí, sabiendo que yo te quiero, que yo me muero de amor por ti. Esta vez ya os contamos que yo vengo de Buenos Aires y me place mucho la música sefaradí, me dedico casi exclusivamente a ella, me place mucho los tangos, ya, soy de Buenos Aires, del puerto. Y entonces dije un día, ¿por qué no de cantar un tango en un show de música sefaradí? ¿De qué no? Un tango en español, en castellano, y yo un tango ladino.
tu suspirar. ¿Cómo vivir la vida si tus ojos huecos me quedan mirar? Y si es mío el abrazo de tu risa chica, es como un cantar. Ella cura mi herida, todo se olvida. Le había prometido a la gente. Que me quieras, la rosa pasará, se vestirá de fiesta con su millón de flores, y el viento las campanas dirán que ya es día, y locas las fontanas se contarán tu amor. La noche que me quedas desde el blu del cielo, las estrellas celosas nos van a ver pasar, y un rayo misterioso va a ser vivo en tu pelo. Con cualquier curiosa que vea que eres mi consuelo. Y al viento las campanas dirán que ya eres mía, y locas las fontanas se contarán tu amor. La noche que me quieras desde el azul del cielo, las estrellas celosas nos mirarán pasar, y un rayo misterioso hará igual tu pelo. Lo cierra la curiosa pena que eres mi Ahora nos vamos a una hermosa canción de bodas del Marocco, que me place mucho porque se canta para las bodas. Manaijica es que no quiere que le escojan un marido para ella. Ella dice que ella ya está buena para poder escoger. No me puso mi madre. Me puso mi madre cosa ninguna, no me puso mi madre cosa ninguna. La cara de la novia como una luna, la onza de Dios, y ella como la venderé, y ella como la venderé. No la vendo por un santo cuartero, no la vendo por un santo cuartero, se la doy al amado de
y después os diré cuándo que viene. Esta cantica también me place mucho las canciones marrocanas. Y es más, las cantes de boda, porque son bien alegres para las novias. Y este cante nos habla un poco, en verdad, son dos cantes juntos. Uno se llama Ashuar Nuevo, el otro se llama El baño de la novia. Estos dos cantes quedan muy bonitos juntos. Y Ashuar Nuevo nos va a contar el laboro de las novias, no ahora que vamos a la tienda y nos mercamos todo lo que es menester para la boda, mas antes las hijicas nacían y las madres y las abuelas y las hijicas cuando iban creciendo tenían que coser y bordear todo lo que iban a llevar para su casa después de la boda. Y esto es un gran laboro. Y esto habla el cante. Y otra cosa muy hermosa de las bodas judías es que antes de la boda, la novia, en signo de pureza y de que va a empezar una nueva vida, debe de hacer un baño ritual para purificarse. Y esto es una cosa de alegría muy grande. De esto hablan estos dos cantos. Con amor, madre, con amor yo me iré a dormir. Ashuar nuevo, delante de un solo cubrir, suegra y cuñada, no tengáis que decir. La nuestra novia mucho lo vengo a cambiar y el nuestro novio se nos echó a dormir. La noche mi madre, cuando me eché a dormir, soñaba un sueño tan dulce de ver. Me bañaba y a las orillas del venía ahora y a mí quería llegar. Es nuestro